Riri jukaniriro cia utogori ithiete na mbere na kugumira kaunti ya Meru gatagati ka gavana Kawira Mwangaza na munini wake Isaac Mutuma. Riu mutongoria wa Florida Gitari William Ruto na munini wake Rigathi Gachagua ni mamenereirie jukaniriro ici. Ule shetani ambaye anataka kulete kizungumkuti hapa Meru ashindwe. Makiaria hidi ya igongona ria mahoya kaunti ya Meru, mutongoria wa bũrũri ni oritie atongoria ya matige gukanirira no manyitanire hamwe niguo matungatire muingi uria wa machagurire. Hatuna nafasi ya kupoteza na ugomvi. Hatuna nafasi ya kupoteza na kupigana. Tunataka tuungane, tushirikiane. Yule mkubwa ni yule atafanyia kazi wananchi kuliko mwenzake. President ugete muingi wa Meru niguo kurirwo ni tabarira cia uthii wa nambere wona njukaniro ici cia thie nambere undu uria ukindirirwo ni munini wake Rigathi Gachagua. Mambo ya siasa ya 2027 iko mbali. Tuanze hapa, kila mtu, na hawa wananchi ni watu wako na macho. Wanajua ni nani wa kufanya kazi, wanajua ni nani wa kuzembea. Watu wa Meru, rais walikupigia kura 100%. Ni haki yao kupata maendeleo kwa serikali yako. Na itakuwa ni makosa kama viongozi wakizozana watazuia maendeleo kufanyika hapa Meru. Rigathi Gachagua ni eranĩire gutongoria mĩario ya iguano gatagati ka gavana Kawira na munini wake Mutuma wona acoka kuma icera-inĩ rĩake mabũrũri-inĩ ma Colombia na Cuba, icera rĩrĩa rĩkambĩrĩria muthenya wa rũciũ. Governor na deputy governor, siku mlitafuta kura mlikuwa mnapendana, mnatembea pamoja, mnaongea lugha moja. Sijui ni shetani gani ameingia kati yenu, na huyu shetani lazima tumuondoe. Handũ-inĩ yake gavana Kawira ni okiririe atongoria amwe kuma mwena ũcio aria ugite nio maracogera ngũĩ cia utongoria niguo megune o kiumbe gũkũ akĩhĩta matiko mwenyenya. Nasema hivi tukiwa na mahaslas wenzangu ya kwamba Meru County haitatekwa nyara na makatero 10 ambao wanafikiria Meru iko na shida. Watu 10 viongozi ambao wanalipa mshahara wa 1 million ama 500 and above hawezi ku make decision ya kwamba Meru iko katika shimo, whereas we know shida yao ni yao wenyewe binafsi, tumbo zao. Okaida-inĩ ũkau atongoria kĩama kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ meranĩire kũiguithania gavana Kimani Wamatangi ũndũ ũmwe na arũgamĩrĩri a ward kaunti-inĩ ĩyo arĩa mehĩtĩte gũthararia thirikari ya Wamatangi nĩ kwaga kũmakuruhania tabarĩra-inĩ cia ũthii wa nambere ũndũ ũmwe na ambunge na seneta arĩa makoretwo magĩũkanĩrĩra na gavana. Matongoretio nĩ Captain Kong'o Muigai, athuri maugĩte matikwĩrorera ũtongoria wa kaunti o Kĩmũca kuona nĩ mũingĩ wa Kiambu ũkũgirĩka ni kwaga motungata mabata na tabarĩra cia ũthii wa nambere. Mzozo Kiambu tumeumia sana kwa mizozo ya siasa, na mimi nafikiri wazee watatatua hiyo maneno. Kweli kabisa hatuwezi kufanya bila teamwork. Ni lazima wale MCA wawekwe katika kipaumbele ya uongozi wa Kiambu ili Kiambu yetu iendelee. Particularly governor, county assembly na MPs wetu. Mlipewa hii kazi na tumempea muda wa miaka 5. Hizo miaka 5 hatutaki watu kupigana. Wamatangi akoretwo agĩũkĩrwo nĩ atongoria a Kiambu kumana na mwathanĩre wake gũkĩrĩkana ndakoretwo agĩkuruhania atongoria arĩa angĩ maũndũ-inĩ matiganĩte.